Lasi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang rat atum aphan nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Ilitum non kachethang plup mate suluk sodak asonsi mandetlo. Solar project ajoine penang an arat atum pilongle mate Ambani Adani aphan pilongle pu alanglitum penang an Karbi Anglong arat atum kachesong pon padolo. Non kachesong pon ke All Party Hills Leaders Conference, thek pen APHLC asong atumsi alanglitum pen patirpi ponsi non bangso solar project kipiji mate Karbi Anglong Autonomous Council pen kipiji pu alam aputhak alanglitum kachesong pon padolo. So bangso kachesong aputhak non Diphu rongsopi along kedo Berela Boroda field mate pathu aklam along pen pangcheng ponsi Karbi Anglong Autonomous Council gate an mate adon ri an alanglitum chesong pon padoji pusi nelitum birta ripdun longlo. Si labangso kachesong ko-an angdeng damji ma, lapensi kopi apotsi chesong nangkok ma, lapen de News 24 kelang rat atum aphan an mate Karbi Anglong arat atum aphan nanglitum aphan kecheng pen kejut nangpaklang aphan nelitum bor-i ponpo. Dak penang an asong japo do APHLC amaiphu mate APHLC amaiphu J I Kathar alangli sitame bangso adim along dolo, bangso alanglitum aphan sitame neli kecheng pen kejut alam aputhak nanglitum aphan News 24 kelang rat atum aphan nanglitum aphan paklang aphan bor-i ponji lapen de karju pen kethak sitame angdeng an sitame nelitum karju pen kethak angdeng an sitame nelitum bor-i ponji alanglitum aphan penang an bangso akachesong along penang an asong japo asong japi atum nangchetongdun alanglitum sonsuri asai, sonsuri asai che-o bup pen alanglitum bangso chesonglo. Alanglitum sonsuri asai che-o bup pen alanglitum chesong bang bang bomsi penang Karbi Anglong Autonomous Council adon ri an pali damji pusi nelitum birta ripdun longlo. Aphrangsi labangso akachesong angdeng along penang an asong japo atum do alanglitum aphansi neli bangso akachesong angdeng aputhak neli kachiniji aphan neli bor-i ponpo. Nangli pen bangso kachesong alam aputhak nanglitum News 24 kelang rat pen Karbi Anglong arat atum aphan nangli pen APHLC asong pen nanglitum kopisi puji? Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung abangke nelitum ahin pen ke Karbi Anglong arat atum chini nangji. La BJP sorkar atum Karbi Anglong alongle kachojor loklo. Ilitum pupo Sainik School aphan, airport aphan, solar project aphan, lapen kaprek kaprek CBG plant aphan, lahai ke Karbi Anglong kapachingthur aphanlo pu. Seta ilitum aphan nangkethan abangke lasonsi nangthanlo. Seta abinong ke lahaihui alongle atangka a-compensation abangke Team Karbi Anglong atum enthailo, chothailo. Lasi la non Team Karbi Anglong pu kachipu BJP atum Karbi Anglong alongle abangke alanglitum kachojor loklo. Non ta 18,000 bigha solar project aphan chojor lo. Non la CBG plant Ambani aphan kipiji ta chiri lakh isi si piji. Chiri lakh isi alongle pidet pulo tangte labangso alongle ta kachojor lo. Sixth Schedule alongle abangke Karbi Anglong alongle abangke non tribal aphan ke longle pilongle, transfer longle. Setame lapu Sixth Schedule ateng pen transfer longle pu ajoine si halapu panganghap pensi labangso Team Karbi Anglong atum abangke mate BJP sorkar atum abangke anung anghap pensi development amen pen company aphan longle kipi mane non tribal mate keche kebe aphan longle kachojor lo lake. Lasi Karbi Anglong arat aphan nelitum ahin pen kapachini kangtung abangke longle kachojor athak nangpaklang dak he, alam ningje dak hai he setame labangke longle abangke kachojor loklo. Lasi Karbi Anglong alongle ikdet khangjangpo, lasi ilitum chesong thip nangpo lapen Team Karbi Anglong BJP atum nangkethan thap aling ke ilitum kroidun nangne pusi neli ahin pen mate APHLC ahin pen ke kachiningrilo lapen kapachinilo. Nanglitum non chesonglo. Khei kaprek aphan longle pilongle pu nangtum APHLC asong pen nanglitum chesonglo. Jongsi mo nanglitum alam pakroikredet pen jongsi nanglitum bangso alongle pidet pen nanglitum kangtui angdeng chesong lang ma mate la tongtong? Nelitum ke ingtontelo kachesong abangke. Nelitum ke aron ateng pen, aron ateng pen, aron pen kangsai aron do. Karbi Anglong alongle ke lake Tuliram Ronghang le ahemphu kali, mate BJP atum le Karbi Anglong alongle ahemphu kali, Narendra Modi le Karbi Anglong alongle ahemphu kali, Himanta Biswa Sarma, Pijush Hazarika le Karbi Anglong alongle ahemphu kali. Ladak Karbi Anglong tribal area alongle ke ladak kedo inglong aso atumsi ahemphu. Lasi longle kopusonsi piji ma, komat aphansi pinangji ma pinangne ma ke lake Karbi Anglong a-public atum aphan a-consent envek nangji.